Baik. Yaitu qauluhu ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh fa ammal ladzina aswaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadzuqul 'adzaba bima kuntum takfurun. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita tentang azab yang akan ditimpakan ke atas orang-orang yang kufar nanti pada hari kiamat. Dan pada hari kiamat ada dua jenis wajah. Ada yang wajah musyriqah dan ada yang muswaddah. Ada yang wajah yang berseri-seri, ada wajah yang muram. Wajah berseri-seri menunjukkan kepada orang-orang mukminin seperti yang Allah sebut dalam surah Al-Qiyamah, dalam surah 75 ayat yang ke-22 kan. 23 qauluhu ta'ala wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Surah 75 22 wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Dan berikutnya wa wujuhu yawma idzin basirah tadhunnu ay yaf'ala biha faqirah. Dan dalam surah Abasa surah 80 ayat yang ke-40 dan 41, Bismillahirrahmanirrahim, wa wujuhu yawma idzin 'alaiha ghabarah tarhaquha qatarah. Surah Abasa surah 80. Surah 80 ayat 40 dan 41. 42 ulaika humul kafaratul fajarah. Sementara dalam surah Yunus dalam surah 10 ayat 27 sudah kita baca sebelum ini, surah Yunus ayat 27 qauluhu ta'ala surah 10 27 wa tarhaquhum dhillah ma lahum minallahi min 'asim ka'annama ughshiyat wujuhuhum qita'an minal laili mudlima ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Na'udzubillah min dzalik. Tidak ada bagi mereka seorang pelindung min asim di situ bagi mereka yang melakukan kejahatan balasan yang setimpal dan mereka ditutup dengan kehinaan. Tidak ada bagi mereka seorang pelindung pun dari azab Allah. Seolah-olah muka mereka ditutup dengan kepingan-kepingan malam yang gelap gelita. Mereka itulah penghuni neraka. Wal'iyadzubillah, mereka kekal di dalamnya. Taib. Demikian keadaan nanti di akhirat. Betapa jelas perbezaan antara orang-orang yang beriktisam dengan kitab Allah dan sunnah nabawiyah dan orang-orang yang mengingkari, mengkufuri dan meninggalkan beriktisam dengan keduanya itu. Dan perkara ini pasti akan berlaku. Taib. Ayat yang ke-108 ya.
ayat 107. Wa ammal ladzina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Allah menjelaskan kelompok yang berpegang teguh, beriktisam dengan kitab Allah dan sunnah nabawiyah, muka mereka nanti akan putih berseri. Ini adalah wajah orang-orang mukminun. Okay, sangat berbeza dengan orang-orang yang kufar itu. Orang yang tetap beriktisam dengan kitab Allah dan sunnah nabawiyah serta tidak berpuak-puak berpecah belah dalam beragama. Mereka itu orang-orang yang akan mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala, yakni syurga. Mereka akan tinggal di dalamnya selama-lamanya dan mereka tidak akan mendengar apa-apa perkataan-perkataan yang tidak baik, dan mereka tidak akan kekurangan nikmat-nikmat yang disediakan Allah bagi mereka, seperti mana dalam surah 18 ayat yang ke 100 berapa? Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Sudah jumpa ya ayatnya? Ayat 108 Surah Al-Kahf Taib. Sudah jumpa insya-Allah? Okey. Baik. Sungguhnya innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat, orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal saleh, bagi mereka ada apa? Mereka akan mendapatkan kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Bagi mereka akan mendapatkan syurga firdaus menjadi tempat tinggal, khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya, la yabghuna anha hiwala, tidak ingin berpindah daripadanya. Ja'alanallah wa iyyak, semoga Allah menjadikan saya dan anda semuanya termasuk golongan itu. Taib. Kemudian tilka, balik lagi pada surah 3. Tilka ayatullahi natsluha 'alaika bil haqq. Itulah ayat-ayat Allah, kami bacakan ayat-ayat itu kepadamu dengan benar. Yang dimaksud dengan ayat juga adalah hujjah-hujjah Allah, ataupun bermakna penjelasan-penjelasan, penerangan-penerangan Allah Subhanahu wa taala yang kami bacakan kepadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang semuanya itu adalah al-haq. Dulu dibacakan Allah kepada Rasul dan sekarang ini untuk umatnya. Tilka ayatullahi natsluha 'alaika bil haqq. Tidak ada syubhah di dalamnya, tidak ada keraguan-raguan, tidak ada kecelaruan. Semuanya benar belaka. Dia al-haq atau kebenaran yang akan merungkai perkara-perkara yang batil dalam urusan apa juga. Al-Quranul Karim berisi di dalamnya ialah hujjah-hujjah Allah, keterangan-keterangannya yang dibacakan. Waktu itu Jibril membacakannya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, lalu Rasulullah membacakan ayat ini kepada umatnya. Dan salah satu di antara tugas Rasul ialah yatlu alaihim ayatihi, membacakan pada mereka ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Begitu disampaikan oleh Rasul kepada para sahabat, dan sahabat menyampaikan kepada tabi'in dan seterusnya hinggalah hari ini. Dan semua yang ada di dalam Al-Quranul Karim ialah al-haq, benar belaka. Tidak ada keraguan-raguan sedikit pun. Semuanya adalah benar belaka. Apa jua yang ada di dalam Al-Quranul Karim. Sebab Al-Quran datang, atau Al-Quran disifati oleh Allah di dalam surah yang ke-41 ayat 41 dan 42.
bagaimana mungkin Al-Quran itu tidak hak? Karena Allah mensifati dalam surah Fussilat ayat 41 dan 42. Surah 41 ayat 41. Ayat 41 hampir hujung ada firman Allah, wa innahu, ada tak? Wa innahu la kitabun aziz la ya'tihi al-batil min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Sementara dalam ayat pertama dan kedua surah Al-Kahf surah 18 Allah mensifati Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima. Itu dia. Okey, wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima. Itulah Al-Quranul Karim. So, hujjah-hujjah Allah yang ada di dalam Al-Quran adalah al-haq, benar belaka, yang tidak ada syubhah, tidak ada i'wijaj. Ia akan menjelaskan perkara-perkara yang ada hubung kait dengan urusan dunia ataupun urusan akhirat. Hendaknya ayat ini menjadi pegangan bagi setiap muslim untuk sentiasa merujuk Al-Quranul Karim dalam apa jua urusan. Mendahulukan merujuk Al-Quran dalam urusan dunia dan akhirat. Harus didahulukan ar-ruju' ila kitabillah. Dan bila merujuk kemudian beri'tisam. Dalam konteks i'tisam ini antara lain ialah i'tisam itu merujuknya. Bila ada masalah mesti segera merujuk Al-Quranul Karim, kerana di dalamnya ada penjelasan dan keterangan Allah yang sangat benar, yang hak. Tidak ada satu pun perkara dalam urusan manusia melainkan telah ada penjelasannya di dalam Al-Quran. Pernyataan Allah surah 16:89, surah 16:89 Allah berfirman, wa anzalna, di tengah-tengah ayat surah 16 ayat yang ke-89, wa nazzalna ilaika al-kitaba tibyanan likulli syai'. Okey, itu ayatnya ya. Wa nazzalna alaikal kitaba tibyanan likulli syai'. Itu perkataan itu. Tibyanan likulli syai'. Penjelasan bagi setiap perkara, setiap urusan. Ada di situ ya, keterangan-keterangannya. Tibyanan likulli syai'in. Sama ada syai' itu merujuk kepada urusan dunia ataupun urusan akhirat. Semuanya ada. Okay, yang tak ada ialah umat Islamnya tak kembali ke situ. Jadi bukan salah Al-Qurannya, bukan salah agamanya, tapi umatnya yang mengabaikan dan meninggalkan. Itu yang disebut oleh Allah sebagai hajrul Quran, meninggalkan Al-Quranul Karim. Dalam konteks banyak, dalam yang banyak sekali konteksnya, antaranya yakni tidak menjadikan Al-Quran sebagai marji' ataupun rujukan dalam mencari panduan dari Allah bagi setiap urusan duniawiyah dan ukhrawiyah. Oleh itu mereka yang meninggalkan Al-Quranul Karim, na'udzubillah min dzalik, akan termasuk golongan orang-orang yang celaka. Kerana Allah yang Maha mengetahui di akhirat nanti Rasul sallallahu alaihi wasallam akan membuat laporan tentang sikap
umat manusia terhadap Al-Quranul Karim. Dalam Al-Quran Allah ada sebut itu, iaitu surah berapa ya? Surah 25 ayat 30 ke? Di situ Allah berfirman, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Nah, ini satu keadaan yang pasti berlaku di akhirat nanti. Surah 25 ayat 30. Wa qala ar-rasulu, dan Rasul sallallahu alaihi wasallam akan buat laporan kepada Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Ya Rabbi, wahai Rabbku, inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Sesungguhnya kaumku telah meninggalkan Al-Quran ini. Mahjur maknanya ditinggalkan, daripada kalimah hijrah. Okay. Jadi hajrul Quran maknanya meninggalkan Quran. Antara bentuk hajrul Quran ialah tidak menjadikan Al-Quran sebagai the most important reference dalam hidup mereka. Realiti yang ada, demikianlah diri kita pada amiyah umat Islam, termasuk diri kita. Kita tidak menghidupkan Al-Quran, menghidupi Al-Quran, tidak berinteraksi dengannya. Kalau ada apa-apa masalah, selalu kita akan mencari di luar Al-Quran. Dan mereka seperti mana orang-orang Yahudi telah meletakkan Al-Quran wara'a zuhurihim, di belakang punggung mereka, kiasan sebagai meninggalkannya. Maka berlindunglah kita kepada Allah dari termasuk golongan yang akan dilaporkan Rasul kena sikap mereka terhadap Al-Quranul Karim. Maka hendaknya kita mesti segera mula untuk beriktisam dengan kitab Allah dan sunnah nabawiyah, antara lain ialah sebagai sumber rujukan, sumber panduan. Kerana di dalamnya tidak ada syubhah, tidak ada kebatilan, tidak ada i'wijaj, semuanya benar belaka. Dan tidak ada pedoman hidup yang lebih benar, lebih tepat, lebih jitu, lebih konkret, lebih komprehensif selain daripada Al-Quranul Karim. Allah sendiri mensifati Al-Quran dalam surah 17 ayat berapa? Lupa ya. Ayat 9 kita tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Lillati hiya aqwam. That is the word, ya. Okay. Inna hadzal Qur'an, sesungguhnya Al-Quran ini yahdi, memberi pedoman, petunjuk, penerangan, penjelasan, lillati hiya aqwam, kepada apa? Lillati hiya aqwam itu pada jalan yang paling lurus, paling benar, paling tepat, paling mudah, paling jitu, paling konkret, paling subhanallahil haq. So, apa lagi? Tidak ada kekurangan sebenarnya dari bayanat atau hujjah-hujjah Allah. Yang ada adalah diri kita sebenarnya. Bila kita baca ayat-ayat macam ini, barulah nampak, terselahlah jati diri kita. Selama ini kita dengan Quran tu dekat tapi jauh. Baik. Qurannya dekat depan mata tapi jauh dari isi kontennya. Itu hajrul Quran. Dan penyakit hajrul Quran ini di akhir zaman satu fenomenian, ya, satu keadaan yang menduka citakan. Perlu ada usaha dari sesiapa saja. Setiap orang Muslim mesti berusaha untuk mengajak umat kepada yang ma'ruf itu. Ayat 104 yang kita baca, ya'muruna bil ma'ruf itu, wa yanhauna 'anil munkar itu. Jadi
sumbernya adalah kitab Allah Al-Quranul Karim. Baik. Subhanallahil Karim. Kita tidak kekurangan dalil sebenarnya ya. Cuman komitmen yang agak kurang. Kemudian balik lagi pada surah 3108. Wa mallahu yuridu dzulman lil alamin. Dan tiadalah Allah berkehendak untuk menganiaya hamba-hambanya. Kerana Allah itu laisa bizzalimin. Allah tidak berlaku zalim. Okey, dan tidak tidak zalim kerana Allah itu maha kaya. Kerana Allah tidak memerlukan pada hamba-hambanya. Okey. Dan untuk apa Allah berlaku zalim? Mustahil. Innallaha la yuzlimu mithqala habatin mithqala dzarratin min habba. Allah Subhanahu wa taala tidak akan menganiaya walaupun seberat zarrah. Kerana Allah Al-Hakim. Dia maha bijaksana dan adil dalam menetapkan undang-undang, peraturannya, syariatnya. Kerana Allah itu ala kulli syai'in qadir. Allah al-alimi bi kulli syai'. Allah itu maha mengetahui tentang segala sesuatu. Kerana orang yang zalim itu, orang yang zalim berarti mengisyaratkan dirinya yakni tidak bijaksana, mengisyaratkan dirinya jahil. Mengisyaratkan kalau orang yang zalim itu ada self interest sehingga dia menzalimi orang lain. Na'udzubillah min dzalik. Sedangkan syariat Allah itu tadi disebut yahdi lillati hi aqwam. Tadi disebut tidak ada i'wijaz, qayyim, semuanya qayyimah, semuanya hak. Dalam apa jua ketetapan Allah itulah sifatnya. Maka Allah tidak memerlukan berlaku zalim ke atas hamba-hambanya. Apa yang Allah perintahkan kepada kita di dalam Al-Quranul Karim dan apa yang Allah larang kita daripadanya, semuanya itu adalah Allah berkehendak untuk menunjukkan manusia ini pada tadi lillatihi aqwam. Okay. Perintah-perintah Allah dan larangannya itu untuk membimbing manusia ke jalan yang benar, ke jalan yang lurus, ke jalan yang membawa keselamatan bagi menggapai sa'adatain fid darain, yaitu sa'adah, kebahagiaan di dua tempat, yaitu dunia dan akhirat. Untuk apa Allah yakni berlaku zalim kepada umat ini? Na'udzubillah min dzalik. Yang zalim itu bukan Allah, sebaliknya manusia. Innahu kana zaluman jahula. Salah satu karakter buruk manusia ialah zaluman jahula. Dalam surah berapa itu? Surah 33 ayat 72 kan? Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, inna 'aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ard. Inna 'aradna 'ala as-samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Hujung ayat apa? Itulah dia sifat insan amnya. Innahu kana zaluma. Zaluma yakni itu wazan fa'ula lil mubalaghah. Manusia lah yang zalim. Bila manusia itu akan zalim? Apabila dia disobey Allah dalam bentuk meninggalkan perintahnya, melakukan larangannya. Itu zalim. Okey. Apabila mereka melakukan kefasikan, itulah orang-orang yang zalim. Adam alaihissalam pernah melakukan apa yang Allah tegah. Allah mencegah, melarang ia dari mendekati sebatang pokok dalam syurga. Lalu ia malah justru mendekatinya, maknanya dia melakukan apa yang Allah tegah. Bila dia bertaubat kepada Allah dalam doanya, Adam berkata, Rabbana zalamna anfusana.
Rabbana zalamna anfusana. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami telah menzalimi diri sendiri. Diri kami sendiri. Dalam bentuk apa menzalimi tadi? Disobedient. Okay? Disobedient. Dia melakukan maksiat. Dia keluar min hududit ta'ah, min hududillah. Okay? Dia sudah menyeleweng, sudah deviate from the truth. Itu yang namanya az-zulmu tadi. Dan setiap orang yang zalim atau perbuatan zalim itu pasti akan mendapat iqab atau balasan dari kezalimannya itu. Itu ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Demikian dinyatakan dalam surah Hud, surah yang ke-11 ya, ayat yang ke-102. Allah ada berfirman di situ. Surah 11 102. Bismillahirrahmanirrahim. Baca. Wa kadzalika akhdhu rabbika idza akhadzal qura wa hiya zalimah inna akhdahu alimun syadid. Dan begitulah azab Rabbmu apabila ia mengazab penduduk negeri-negeri atau negara-negara yang berbuat zalim. Sesungguhnya azabnya itu adalah sangat pedih lagi keras. Jadi perbuatan zalim itu akan mengundang atau menjemput kemurkaan dan azab Allah Subhanahu wa taala. Soalnya itu kewajiban setiap individu muslim yang punya kemampuan dan kelayakan untuk terus melaksanakan amar ma'ruf nahi munkar itu, supaya ataupun agar dapat mengurangi kezaliman dan mengenyahkan kezaliman yang dilakukan oleh orang-orang yang zalim di atas muka bumi ini. Dan iqab dari Allah itu, apabila telah ditetapkan iqab itu mesti ditimpakan pada penduduk negara atau negeri itu, ia tidak hanya terkena atau mengena orang-orang yang zalim saja di antara penduduk itu. Semua akan kena. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassah. Al-Anfal berapa? Tak ingat ke? 25. Okey. Al-Anfal 25. Surah 8 25. Okey, sudah jumpa? Jaga dan peliharalah diri kamu sekalian dari satu fitnah di situ bermakna azab. Fitnah pada ayat itu bermakna azab, iqab, kemurkaan Allah. Yang apabila ia diturunkan Allah ke atas mereka, tidak hanya menimpa orang-orang yang zalim saja di antara kamu. Maknanya apa? Semua akan kena. Seperti mana Zainab binti Jahsh bertanya kepada Rasul, "Anahliku wa fina salihun?" Apakah kita akan dibinasakan Allah padahal di tengah-tengah kita masih ada lagi orang-orang yang saleh? Qala na'am. Nabi kata, ya. Idza kathural khubuth. Apabila maksiat dilakukan secara berleluasa. Dan maksiat itu berleluasa kerana umat Islam diri kita tidak melaksanakan ayat 104 al-amru bil ma'ruf itu wan nahyu 'anil munkar. Akhirnya yang kena tempias semua orang pun kena. Tidak hanya orang yang zalim sahaja. Maka itu menghentikan kezaliman adalah salah satu tuntutan agama. Kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Unsul akhaka zaliman aw mazluma." Tolong bantu saudara kamu yang zalim dan juga yang terzalimi. Ya Rasulullah, ada pun membantu orang yang dizalimi, kami tahu caranya dan sudah buat. Kaifa, bagaimana kami menolong orang yang zalim? Kata Rasul apa? Halangi, sekat dia dari kezalimannya itu.
Kenapa dia zalim? Sebab dia ada pangkat. Jangan bagi pangkat. Misalnya lah. Misalnya begitu. Jadi itu caranya. Jadi wajib menyekat kezaliman ini. Baik. Ini asyik nak dibagi aja. Jadi hati-hati. Unsur akhaka zaliman atau mazluman. Itu hadis yang sudah kita baca dalam kitab Riyadhus Shalihin, dan hadis 40 Nawawi pun ada. Caranya kita sekat, jangan bagi ruang dan peluang bagi dia. Orang itu zalim mungkin karena umpamanya pangkatnya, kedudukannya dan sebagainya. So, kalau begitu jangan dibagilah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengiqab, tidak akan menzalimi tadi atau mengazab sesuatu negeri, melainkan karena mereka sendiri yang melakukan kezaliman. Dalam ayat yang lainnya, surah yang sama tadi, surah 11, dalam surah yang ke-11 ayat 117. Tengok ayat 117. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bidzulmin wa ahluha muslihun. Dan Rabbmu sekali-kali tidak akan membinasakan penduduk-penduduk di negara-negara tertentu atau negeri-negeri tertentu, tempat-tempat tertentu secara zalim, tidak mungkin. Sedang penduduknya orang-orang yang saleh, selalu berbuat kebaikan. Artinya kalau negara tersebut, negara tertentu, penduduk dan rakyatnya orang-orang yang muslihun, selalu melakukan kebaikan untuk kemaslahatan diri sendiri, keluarga dan masyarakat, mustahil Allah akan mengazab mereka. Jadi azab dari Allah itu kerana dilakukannya kezaliman. Dan apabila orang-orang itu selalu melakukan kebaikan, maka Allah tidak akan mengazab mereka. Sebaliknya, Allah akan menurunkan rahmatnya ke atas mereka. Subhanallah. Kalau penduduk ini semuanya muslihun, saleh, selalu melakukan sesuatu yang memberi maslahat untuk orang lain, dan sumber-sumber kemaslahatan ialah Al-Quran dan Sunnah. Mereka beriman, dan iman itu iman yang solid, yang benar, kemudian diikuti dengan ketaatan yang tidak berbelah bagi, maka Allah berjanji dalam surah 7 ayat 96, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakat minas sama' wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Sekiranya, seandainya penduduk negara ini, tempat-tempat ini, kampung-kampung ini, negeri-negeri ini, wilayah-wilayah ini, amanu wattaqau, seandainya mereka punya dua syarat ni, beriman dan bertakwa, termasuk tadi bertakwa itu ialah muslihun, selalu melakukan yang baik-baik, kebaikan, ya, maka la fatahna, akibat yang baik dari adanya takwa dan iman dan takwa itu akan menjemput rahmat Allah dan keberkatannya. Allah janji, pakai lam di situ, lamut taukid, to emphasize, pasti la fatahna. Allah tidak menggunakan future verb, ya, di situ past tense verb itu to emphasize bahawa benda itu pasti berlaku. La fatahna alaihim, fatahna, Allah tidak berfirman la nuftih, fataha yaftahu, naftah, naftah maknanya membuka, tapi Allah menggunakan past tense verb padahal belum berlaku. Itu mengisyaratkan ianya sesuatu yang pasti berlaku. La fatahna alaihim barakat, niscaya kami akan limpahkan ke atas mereka. Barakat dalam bentuk plural, ya, all kind of blessings. Sama ada yang turun dari langit berupa hujan ke, angin ke, semuanya membawa keberkatan. La fatahna alaihim barakat minas sama'i wal ard. Sama ada yang turun dari langit atau yang tumbuh dari bumi.
Walakin akan tetapi kadzabu. Akan tetapi mereka tak percaya pada janji-janji Allah. Kadzabu, mereka mendustakan. Dan mendustakan ayat-ayat Allah sudah jadi fenomena di masyarakat muslim. Yang mendustakannya bukan orang non-muslim, justru orang Islam. Walakin kadzabu. Dan hari ini pun ada orang-orang masuk Islam kerana mereka membenarkan Islam dan sumbernya itu agama, di Barat, di Amerika ataupun di Eropah. Bahkan semalam ya, ada kawan saya Prof Sahirin cerita, ada seorang orientalis daripada Jepun yang memang dia seorang orientalis yang jujur lah dan bertanggungjawab. Dia sekarang dan sudah melakukan, yaitu menterjemahkan makna Al-Quran ke dalam bahasa Jepun, kerana belum ada. Jadi beliau itu katanya yang memulakannya. Dan dia memang believe in Al-Quran sebagai the word of God dan yang the best. Cuma dia tidak mendapat taufik saja dari Allah. Okey. Kerana para orientalis pada amnya memang mereka mengkaji itu untuk mencari kelemahan. Bukan begitu? Tapi masih ada 1-2 orang di antara sekian ramai orientalis yang jujur ya. Dalam konteks jujur keilmuannya ya, secara ilmiah. Bukan akidah, tapi ilmiah. Sehingga dia menterjemahkan Al-Quran ke dalam bahasa Jepun. Dan itu saya galakkan student atau pelajar-pelajar Malaysia yang saya jumpai, supaya mereka juga berusaha untuk menterjemahkan agama ini pada kehidupan mereka, bil lisan, bil hal, dan bukan juga dengan tulisan. Karena mereka mampu berbahasa Jepun. Saya tinggal geram saja kalau saya tahu bahasa Jepun. Oh ya Allah, nak disampaikan dakwah. Karena orang Jepun baik-baik. Walaupun dia kata are you Japanese, dia tanya apa? Saya kata look like Japanese. Kan no, I'm not Japanese, I'm Javanese. So dekat-dekat lah. Subhanallahil karim. Saya geram betul ya, nak menyampaikan al-haq, the truth ini kepada mereka. Kerana saya jumpa dengan intelektual di universiti itu yang open minded. Orangnya bukan ta'assub. Barangkali lebih mudah untuk menyampaikan kepada orang yang kekuatan inteleknya begitu tinggi. Kerana mereka, orang Jepun, selalu akan bertanya proof and evidence. Dan agama ini berasaskan kepada hujjah, kepada basirah, through knowledge. Kalau itu dapat disampaikan. Terus saya bagi tahu pada rakan-rakan di sana, anak-anak muda itu, kalian berkewajiban untuk menyampaikan kepada mereka orang Jepun ya. Siapa tahu Allah memberi taufik pada mereka hasil usaha mereka itu ya. Jadi sekali lagi balik tadi bahawa amalan-amalan saleh akan menjemput kebaikan, akan menjemput rahmat dari Allah, barakat dari Allah Subhanahu wa taala, dan hidup ini akan sejahtera duniawiyan dan ukhrawiyan. Apa yang disebut oleh Allah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur di dalam surah Saba ya, yaitu satu negara, satu negeri baldatun thayyibah, yang subur, makmur, yang maju, yang cemerlang, dan mendapat keampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Di dalam surah Saba ya, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Anda boleh cari sendiri ayatnya ya. Itu dalam Al-Quran, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Dalam bahasa Jawanya disebut yakni ada bahasa Jawa untuk menterjemahkan ayat itu, yaitu satu negara yang gemah ripah loh jinawi. Nah itu bahasa Jawanya ya, bahasa Jawa lama itu, gemah ripah loh jinawi, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Akan menjadi realiti jika sekiranya penduduk negara ini memenuhi 2 syarat tadi, iman dan taqwa. Kemudian yang menunjukkan, balik pada surah Ali Imran, bahawa Allah Subhanahu wa taala itu tidak akan berlaku zalim dan mustahil ya, maha suci Allah daripada melakukan kezaliman. Sebagai bukti
bahwa Allah Subhanahu wa taala tidak akan menzalimi hamba-hambanya. Kerana ayat 109, walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kepunyaan Allah lah segala yang ada di langit dan di bumi. Jadi segala apa jua yang ada di langit dan di bumi, dari makhluk-makhluk Allah dan segala apa saja, semuanya itu adalah abidun lahu, milik Allah dan hamba-hamba kepada Allah. Dan wa ilallahi turja'ul umur, kepada Allah lah dikembalikan segala urusan. Yang pasti wa ilaihi, kepadanya kita akan kembali. Wa ilaihi raji'un, kepadanya kita akan kembali. Dan Allah al-Hakim al-Mutasarrif, Allah lah hakim dan Allah lah yang maha berkuasa untuk melakukan apa jua ke atas makhluknya seperti mana yang dikehendakinya. Jadi ini dalil bahawa Allah mustahil menzalimi hamba-hambanya. Orang yang zalim biasanya dia masih memerlukan sesuatu yang ada pada orang lain, maka dia berlaku zalim. Sedangkan Allah adalah maha kaya, maka tidak perlu dan mustahil Allah menzalimi hambanya. Kerana Allah bersifat sempurna, tidak kekurangan. Jadi kalau seluruh apa jua yang ada di langit dan di bumi milik Allah dan di bawah kawalan Allah Subhanahu wa taala, maka bagaimana mungkin dia akan berlaku zalim. Dan jangan lupa, termasuk wa ma fil ardi ini saya dan anda. Okey, kita kadang-kadang kalau menterjemahkan ayat ini, segala apa yang ada di langit dan di bumi milik kepunyaan Allah. Kadang-kadang kita excluding diri kita. Kadang-kadang begitu, kita entah sedar entah tidak. Kan seolah-olah bukan, kita tidak termasuk. Bukankah kita di atas muka bumi? Nah, kerana ketiadaan kesadaran macam itu, akhirnya orang hidupnya ikut hawa nafsu, ikut IS, ikut aku, suka aku sendiri. Ikut suka sendiri tak? Ikut suka akulah dia kata. Nah, bila dia ikut suka aku, sebenarnya dia telah mempertuhankan dirinya. Okay. Oleh itu Syekh Ibrahim bin Adham, Syekh Kabir di Baghdad waktu itu, rahmatullahi alaih, anak muda yang degilnya 3 suku mati. Kalau dia mencabar Syekh ini, dia kata, saya tidak akan salat. Buat apa saya salat? Syekh, saya tidak akan salat. Dia kata, boleh aja, kenapa? Allah tidak memerlukan kamu. Kamu boleh tidak salat. Terperanjak budak muda itu. Dia fikir dia akan disebat sama Tok Syekh itu. Nah, kan? Sebab biasanya begitu image, bila alim ni dia mesti akan buat judgement. Boleh kamu tidak salat jika kamu dapat memenuhi 3 syarat. Apa dia syaratnya? Yang pertama, jika kamu boleh bernafas dengan oksigen yang bukan dari Allah, silalah, tak payah kamu sembah Allah. Oh yo, dia pun pening kepala. Kedua, apa syaratnya? Jika kamu boleh makan dan minum dari rezeki yang bukan datang dari Allah, sila kamu jangan salat. Semua rezeki dari Allah ya Syekh, bagaimana? Allah yarzuqu man yasha huwa raziq. Lalu kata budak itu, syarat ketiga apa Syekh? Kamu boleh tidak salat apabila kamu boleh tinggal di atas bumi yang bukan milik Allah. Ayah, dia kata, mana boleh itu bumi semua milik Allah. Sesudah tahu pun semuanya milik Allah, then apa alasan kamu tidak menyembahnya? Akhirnya dengan kebijaksanaan Syekh Ibrahim bin Adham rahmatullahi alaih, budak itu taba ilallahi taubatan nasuha. Demikian kebijaksanaan seorang alim ya. Subhanallahil karim. Yang asalnya budak itu selalu memperturutkan hawa dia. Dia merasakan dirinya bukan lagi di atas muka bumi Allah ini. Kita termasuk di atas muka, berada di atas bumi Allah ini. So jangan dikeluarkan diri kita dari ma fil ardi tadi. Kalau semua apa yang ada di langit dan di bumi adalah abidun lillah, hamba kepada Allah, dan mereka telah tunduk patuh taat kepada Allah, apa pula alasan manusia tidak mau tunduk dan taat kepada Allah?
Diri kita ni, fizikal kita sudah patuh, tunduk taat kepada sunnatullah, ketetapan Allah. Fizikal kita ni sama dengan makhluk yang lain. Subhanallahil karim. Badan kita dari dahulunya kita kecil masa bayi, entah berapa inci. Okay, sebagaimana tumbuh-tumbuhan masa dia benih kan ditanam, lalu dia akan jadi tunas dan kemudian biiznillah dengan mengikut sunnatullah dia makin berkembang, makin tinggi, membesar. Demikian juga diri kita. Subhanallahil karim. Ya Rabb. Jadi patuh pada undang-undang Allah. Juga kita patuh pada environment di mana kita tinggal. Badan ini pun akan terpengaruh dengan keadaan cuaca. Okey. Badan kita ni kalau di lambung dah masa itu jatuh ke bawah, seperti mana pun batu umpamanya kan. Lambung dia akan terkena sunnatullah dalam gravity ya. Dia pasti akan jatuh ke bawah. Yang namanya jatuh tentu ke bawah, bukan ke atas. Awas nanti kamu jatuh ke bawah. Ya, jatuh memang ke bawah. Itu hanya untuk emphasize lah barangkali. Jadi tertakluk pada sunnatullah. Lalu kenapa ada manusia yang degil? Apanya yang disobey Allah ini? Apanya yang degil? Bukan badannya kan? Tapi apa tadi? Ya, ini subhanallah. Keinginan-keinginan dan kecenderungannya. Yang disebut syahwat yang kemudian jadi hawa. Dalam hadis 40 Nawawi, hadis terakhir itu, Nabi ada menyatakan sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Itu hadisnya. Okey. La yu'minu ahadukum, tidak beriman atau tidak sempurna iman salah seorang di antara kamu, hatta yakuna hawahu, hingga keinginan-keinginannya, kecenderungan-kecenderungannya, pilihan-pilihannya taba'an, ikut tunduk patuh lima ji'tu bihi, apa yang aku bawa. Itu hadis dalam kitab 40 Nawawi nombor 41 ya. Ya, nombor 41. Boleh dirujuk. Hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Rasul tidak menyebut hatta yakuna badanuhu, jismuhu, hingga badannya atau fizikalnya, badannya ikut pada apa yang aku bawa. Tidak. Nabi menyebut hawa. Hawahu maknanya keinginan, kecenderungan. Jadi pada diri manusia itu beza dengan makhluk yang lain. Manusia punya will, punya keinginan. Nah itulah yang disebut sama ada hawa. Al-Quran kadang-kadang menyebut juga nafs. Wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Jadi bukan fizikal, tetapi jiwa tadi atau hawa. Nah di situ sebetulnya kenapa ada manusia yang fasik, yang disobey Allah. Dia sedang memperturutkan his own lust atau vain desire. So that is why ada orang menduakan Allah dengan his own desire, yang dia tentu tidak sedar. Kerana lust atau vain desire itu bukan dalam bentuk ada formnya ya, seperti berhala. Ini na'udzubillah min zalik. Ini ramai barangkali orang yang terjerumus dalam menduakan Allah dengan hawa. Ingat surah 45 tu ayat 23. Okay. Kalau tak ingat buka. Okey. 45:23. Bismillahirrahmanirrahim. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawah
faman yahdihi min ba'dillah afala taqilun. A'udzubillahi min dzalik. Okey. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Tidakkah kamu melihat, memperhatikan ada orang yang apa? Mengambil dan menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya. Na'udzubillah min dzalik. Jadi Tuhan itu bukan hanya Tuhan yang batil, bukan hanya dalam bentuk berhala. Ada juga dalam bentuk hawa. Nah, justru di sinilah ada manusia yang ta'i', yang taat, dan ada yang fasik, ada yang derhaka kepada Allah. Dia kena hawanya itu. Justru Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah diturunkan itu untuk mentarbiyah hawa itu, untuk mentazkiyah. Allah menggunakan kalimat tazkiyah, bukan taharah. Kalau taharah pada fizikal, kalau tazkiyah nafs. Dan tugas Rasul, salah satu di antara agenda pengutusan Rasul SAW ialah yuzakkihim, mentazkiyatun nafs, dalam Ali Imran 164. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Wa yuzakkihim. Apa yang ditazkiyah? Tazkiyatun nafs. Tadi dalam surah Asy-Syams kita sudah baca. Wa nafsin, bukan wa badanin. Wa nafsin. Tazkiyatun nafs. Inilah agenda besar dari pengutusan para Rasul alaihi wassalatu wassalam, dan termasuk pengutusan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan ini didahulukan. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam secara mengikut pada struktur dakwah Nabi melaksanakan agenda tazkiyatun nafs itu tidak kurang dari 13 tahun ketika baginda berada di Makkah. Dakwah Rasul di Makkah itu ialah tazkiyatun nafs, proses purification of soul. Nah, kemudian itu akidah maksudnya kan, dibersihkan dalaman. Bila sampai ke Madinah, tazkiyah diteruskan dengan turunnya al-awamir wan nawahi, perintah-perintah dan larangan-larangan. Di ketika seorang mukmin itu menjalankan perintah dan meninggalkan larangan, sebenarnya dia sedang melakukan proses tazkiyatun nafs. Dan ini mesti menjadi agenda yang utama dan pertama sebelum taharatul badan. Tetapi realiti yang ada, we spend billion hanya untuk badan. Ada sabun fab, sabun buku, ada sabun yang gel, yang segala macam. Billion every year we spend untuk toiletries, hanya supaya luaran nampak, subhanallah, nampak bersih. Barangkali dalamnya mungkin kotor. Maka harusnya dalam didahulukan. Bila dalamnya ini bersih, biiznillah luarnya pun akan bersih. Subhanallahil karim. Dan ia tidak boleh dipisahkan antara taharatul badan dan tazkiyatun nafs. Justru dia interrelated. Ketika Allah berfirman kepada Rasul di dalam surah Al-Muddathir, wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur. Tengok itu, ya. Dalam surah 74 ya. Qala ta'ala bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Tengok, wa thiyabaka fatahhir. Kalau baju
Tahir. Bersihkan. Penampilan luaran. Seorang da'i jangan selekeh. Okay? Seorang da'i tak boleh selekeh kerana dia akan mix around with the people. Dan manusia punya mata kasar sebelum mata dalaman lah. First impression akan dilihat dengan mata kasar. Bukankah dari mata turun ke kaki? Nah kan? Dari mata. Bukankah ada istilah jatuh longkang pada pandangan pertama? Okay. Jatuh longkang pada pandangan pertama. Subhanallah. Okay. Itu pandangan itu. A'yun tadi. Maka manusia akan melihat penampilan da'i. Dan baginda SAW kalau anda baca dalam kitab Riyadhus Shalihin bab al-libas, bab pakaian, subhanallah, isi-isi Rasul menceritakan dia kemas, selalu dia menyikat rambutnya, mungkin pakai gel lah kalau ada hari ini. Begitulah selanjutnya, kemas, dan juga suka memakai wangi-wangian, kerana dia akan bercampur dengan orang lain. Sehingga disebut oleh Nabi dalam satu hadis, innal malaikata tata'adza kama yata'adza banu Adam. Sesungguhnya malaikat pun dia terganggu, hidungnya barangkali ya, terganggu dengan bauan-bauan yang busuk seperti mana Bani Adam. Itu malaikat pun tak suka. That is why Rasulullah melarang orang yang baru makan bawang dari salat berjamaah bersama masuk ke masjid, kerana dia akan mengganggu orang lain. Dan ada malaikat yata'adza, malaikat pun tata'adza, terganggu dengan bau busuk itu. Nah, seorang da'i diharapkan dia mesti penampilannya tidaklah selekeh. Okay. Kadang-kadang ada lah orang, subhanallah, rambut tak terurus, serban pun tak sudah berapa minggu, kemudian baju, ya Allah, sudah banyak peta, di situ ada peta Jepun, peta Korea, macam-macam, berlipat-lipat. Ini image Islam begitu buruk akhirnya. Padahal Nabi di dalam hadis, subhanallah, ayat tadi, wa thiyabaka fatahhir, luarannya betapa diambil berat oleh Allah tentang thiyab, pakaian itu diambil berat. Nah, tentu saja dalam hadis yang lain juga, dalam konteks wudu umpamanya, wudu itu sendiri akan membersihkan fizikal, maka disebut taharatul badan, kebersihan fizikal. Dan kebersihan fizikal dan nafs tadi mesti selari. Lagi sekali mungkin dari sistem pendidikan yang ada lah, kita ni produk sistem pendidikan yang apa disebutnya, dikotomi istilahnya, pemisahan sistem pendidikan. Sehingga akhirnya yang belajar Islam pun mungkin tak kisah soal kebersihan. Orang Jepun bersih luarannya, tapi mereka musyrik. Bukan begitu? Nah, kita mungkin bersih dalamnya, tapi tandas masjid kita justru yang paling, kalaulah ada kejohanan, tandas paling kotor mungkin masjid. Okey. Surau, jarang surau dan masjid yang bersih, dan dia punya flush masih boleh diguna, itu jarang. Saya kadang-kadang kalau masuk ni tangan ni orang ke segala yang masuk ni, rosak, saya ingat sana, saya ingat sini, pecah sana, saya ingat sini. Na'udzubillah min dzalik. Jadi yang betul ialah tadi tidak ada dikotomi of education system, dia harus sama. Dan tidak ada yang mengintegrasikan sistem itu kecuali Al-Quran. Contoh tadi itu, wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur. Ar-rujz bermakna apa? Dosa, berbuat evil, berbuat dosa, mesti dijauhi. Dosa itu kan akan memberi kesan pada hati. Dosa itu. Jadi di sini ada kombinasi antara kebersihan luaran dan dalaman. Barulah orang itu disebut subhanallah mu'minuna haqqan. Jadi sekali lagi sistem pendidikan. Di sini saya melihat ada kepincangan ya dalam sistem pendidikan kita ni hingga hari ini.
Walaupun ya minta maaf, kita belum ada kemampuan, tak tahu bila ya. Kita selalu membaca Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah. Macam mana nak menerjemahkan Quran dan Sunnah itu dalam sistem pendidikan? Yaitu sistem yang integrasi. Ingat ya, ulama kita terdahulu, Ibn Sina. Ibn Sina seorang pakar perubatan. Tapi pada waktu yang sama dia juga tahu tafsir Al-Quran, hafal Al-Quran, hadis. Jadi dia saintis kerana didorong dan kerana ada kefahaman yang benar terhadap kitab Allah dan Sunnah Nabawiyah. Muncullah ia sebagai saintis yang tetap Quranik. Subhanallahil karim. Ulama-ulama kita tu kalau dibaca, subhanallah, rasanya kita tak ada seberapa. Luar biasa. Pada waktu yang sama mereka itu alim, yakni well versed Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah, tetapi menjadi saintis. Kita sekarang kena sistem tadi ya, paham, dia tahu ini seorang saintis tapi tidak kenal Tuhan. Ada pula luarannya Masya Allah, agamanya baik, tapi tak tahu pula urusan dunia. Ini sistem, produk dari sistem dichotomy of knowledge tadi. So maka mestilah, alhamdulillah sudah ada usaha-usaha baik peringkat nasional atau internasional, yaitu mengintegrasikan sistem ini. Dan hari ini ramai orang-orang tua dimanapun juga worldwide yang mengharapkan supaya anaknya tidak hanya hafal Al-Quran tapi juga faham sains atau tahu urusan-urusan sains dan sebagainya, tapi juga dia harus tahu agama. Itu yang dikehendaki oleh umat Islam di mana-mana, bukan hanya di negara kita. Harus ada integrasi ya. Tentu saja orang yang mufakkirun, yang mesti berfikir untuk memiliki sistem pendidikan macam itu, orang-orang yang memang pakar dalam bidangnya. Oleh itu hendaknya kementerian ya, idealnya kementerian pelajaran itu dibagi pada orang yang memang pakar dalam bidang pendidikan. Namun kita ni, yakni umat Islam, sudah menepati apa yang dinyatakan Rasul 15 abad yang lalu. Ketika seseorang bertanya, ya Rasulullah, bilakah hari kiamat akan berlaku? Bila akan terjadinya kiamat? Jawaban Rasul antara lain, idza wussidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiris sa'ah. Apabila satu urusan diberikan kepada orang yang bukan ahlinya, maka tunggulah tunggulah kiamat, saat kiamat. Yang ini tunggulah kecelaruan dalam masyarakat. Soalnya itu seharusnya orang di kementerian-kementerian tertentu yang memang sesuai orangnya. Kementerian Kesehatan yang memang orang yang punya latar belakang pendidikan tentang perubatan. Yang Kementerian Pendidikan tentulah begitu. Saya masih ingat dulu kita ada kempen tak nak. Ingat tak? Tak nak merokok kan? Sekarang entah sudah tak terdengar lagi. Menterinya yang mengkampenkan tak nak merokok, dia merokok. Macam mana? Macam mana akan boleh memberikan kesan? Sebab menterinya bukan punya background pendidikan yang ada hubung kait dengan kementerian itu. Ini idza wussidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiris sa'ah. Okey. Anda itu tidak tahu tentang dunia lembu, tapi dibagi lembu. Ya kacau. Sebab Anda bukan pakar dalam kelembuan. Okey. Dalam perlembuan Anda tidak tahu. Maka berlakulah akhirnya masalah dan problem. Lembu itu biarlah bagi kepada yang memang orang ada genetik lembu barangkali, yani ataupun ada kepakaran dalam bidang itu. Mesti akan ngam. Ini akibatnya lembu mestinya di kandang, akhirnya dibawa ke itu masalah. Jadi salah. Lembu itu di kandang, bukan di sana. Itu masalahnya. Jadi wussidal amru ila ghairi ahli fantadhiris sa'ah. Dalam apa saja, Pak.
Dan subhanallah menarik kalau membaca sirah nabawiyah. Bagaimana Rasulullah SAW dapat mengenali setiap individu sahabat, talent mereka masing-masing. Dan Nabi akan meletakkan sahabat itu pada tempat yang sesuai dengan kepakarannya. Dalam urusan peperangan ya Khalid bin Walid lah jadi ketua terus angkatan tenteranya. Dalam urusan syair Hassan bin Sabit. Kalau ada orang musyrikin menghina Allah, menghina Rasul, menghina Al-Quran, menghina agama dan muslimin pakai syair, maka Nabi SAW akan meminta siapa? Hassan bin Sabit. Ya Hassan bin Sabit, you turn, mari ke sini, kamu balas dengan syair lagi. Rasulullah tidak menjemput Sayyidina Umar. Orang itu bersyair dipanggil Umar. Dia tak kena. Okay? Dia tak kena. Jadi sekali lagi bahawa kenali setiap orang itu dan letakkan sesuai dengan talentnya masing-masing. So kesimpulan daripada ayat yang kita baca ni 104 hingga 109, yang pertama bahawa dakwah itu hukumnya fardu kifayah. Okey, secara hukumnya ya. Dan wajib bagi kita untuk menyebarkan Islam di seluruh afaqil alam, penjuru dunia ini. Dan kita juga mesti melakukan al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar menurut kemampuan. Dari sudut hukum dia fardu kifayah memang. Ini kerana ada dalilnya di dalam surah yang ke-9 ya, ayat 122 itu. Allah berfirman surah 9 122. Wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kaffah falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun, untuk apa? Liyatafaqahu fid din wa liyunziru qawmahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Jadi ini dalil bahawa dakwah itu secara hukum ialah fardu kifayah. Kerana Allah menyatakan tidaklah wajar, tak patut semua orang mukmin semuanya pergi ke medan perang. Tak boleh. Hendaknya ada yakni beberapa orang dari tiap-tiap kelompok itu, daripada tiap-tiap puak, taifah kecil yang yatafaqahu fid din, untuk mendalami, mempelajari agama. Sekiranya fardu ain, tentu tidak ada, ayat ini tidak berfungsi jika sekiranya fardu ain. Ini menunjukkan bahawa dakwah itu fardu kifayah. Dan of course seorang dai mestinya orang yang memiliki ilmu yang sewajarnya sebagai dai. Bagaimana mungkin dia akan menyampaikan agama Allah dan kebenaran pada orang ramai jika dia orang jahil? Dia harus tahu konten dakwahnya. Sebab dakwah ini diasaskan di atas basirah, di atas ilmu yang benar ya. Kalau anda masih ingat surah 12 ayat 108, Allah ada menyebut di situ. Surah Yusuf ayat 108. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basirah. Ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Jadi itu basirah. Seorang da'i dia mesti ada pengetahuan, ada ilmu. Kemudian tentu saja mana-mana atau apa jua pekerjaan mestilah ikhlas lillahi ta'ala. Berikutnya, dakwah ini menyeru manusia ilallah. Okey, pada ayat tadi, ala basiratin ana wa man ittaba'ani tadi, qul hadhihi sabili ad'u ilallah. Ad'u ilallah. Jadi dakwah ini mengajak manusia kepada Allah, bukan mengajak manusia untuk memuja diri pendakwah itu. Untuk menjadi pengikut dia yang fanatik, tidak. Kita mengajak orang ilallah, bukan pada diri sendiri. Jelas itu. Kemudian seorang dai juga tidak hanya dia mengajak orang kepada yang ma'ruf, mencegah daripada munkar, dan dia pun mesti melaksanakan. Antara cakap dan bikin itu mesti selari. Dalam surah Al-Hajj ayat 41 ya,
Surah 22:41. Qauluhu ta'ala, alladzina immakkannahum fil ardi aqamus salah wa atawuz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahau 'anil munkar. Itu dia. Jadi antara teori ilmu dengan amalan yang sesalah. Kenapa? Sebab seorang dai dia akan menjadi apa? Public figure. Ikutan orang ramai. Taib. Kemudian mesti ada juga pada seorang dai al-ilmu bil Quran was sunnah. Seorang dai mesti dia ada ilmu, ulumul Quran, ilmu tentang Al-Quran dan juga hadis atau sunnah nabawiyah. Juga sirah Rasul. Tidak boleh diasingkan sirah nabawiyah dan sirah yakni pada ataupun perjalanan dan hayatus sahabah. Okey. Al-Quran dan sunnah sumber agama, sumber ilmu. Rasulullah sebagai dai yang menyampaikan. Kemudian para sahabat ialah bukti nyata dari dakwah itu. Maka ia mesti diketahui oleh setiap da'i. Al-Quran, sunnah, sirah Nabi dan hayatus sahabah. Mesti itu. Taib. Kemudian tidak juga kalah penting dalam berdakwah ialah mengetahui bahasa tempatan, bahasa mad'u. Bahasa orang yang hendak disuruh pada agama itu. Ingat ya, salah satu sunnah Nabi Rasulullah pernah memerintahkan beberapa orang sahabat untuk mempelajari bahasa Hebrew, bahasa Ibrani, untuk supaya muhawarah, berdialog, discussion dengan ahlul kitab. Jadi mempelajari bahasa asing ini salah satu tuntutan sunnah nabawiyah. Tujuannya tentu bukan hanya untuk ekonomi, untuk berniaga, tapi lid da'wah. Tujuannya untuk itu. Okey, saya rugi di Malaysia ini. Okey, Anda juga rugi. Anda tahu bahasa Malaysia, tentu bahasa Inggris, tapi Anda tidak tahu mungkin bahasa Cina dan bahasa Tamil. Sementara mereka tahu bahasa. Ini salah satu kerugian. Karena manusia kalau kita komunikasi dengan bahasa yang sama, dia akan boleh cepat, rapat, jiwa ke jiwa, hati ke hati. Subhanallahil karim. Barangkali bukan hanya orang Kelantan aja, kononnya Kelantan kalau dia jumpa Jawa akan dibiarkan. Nah kan sebetulnya bukan itu. Orang lain pun begitu barangkali. Kalau saya jumpa dengan orang Sunda, saya akan cakap bahasa saya, maka yang jauh saya ketepikan. Apalagi Batak umpamanya. Kecualilah kalau Batak nikah dengan Jawa kan jadi takwa. Itu tak mengapa. Bahasa sangat penting. Bahasa sangat penting ini untuk disampaikan misi. Baik. Karena Allah pun menyebut dalam surah Ibrahim ayat yang keempat, "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa bilisani qaumi." Subhanallah. Surah 14 ayat yang keempat. Dan tidak pernah kami mengutus mana-mana rasul sebelum kamu ya Muhammad, melainkan rasul itu akan bercakap menggunakan bahasa tempatan, bahasa qaumi. Subhanallah. Saya semalam pergi ke Ceras. Okey, tak tahu bagaimana si fulan tu, adalah kawan jumpa dengan saya cakap bahasa Jawa. Pengurusi surau tu rupanya Jawa. So dia pun terus, wong Jawa tu. Terus saya pun iya, cakap bahasa Jawa. Dia pun akhirnya subhanallah bagi minum double kepada saya. So, kena sama-sama yang kejawaannya itu. Dah suka datang lagi ya nanti ke surau ni. Kami tunggu kan. Itu dalam bahasa Jawa. Kebetulan dengan izin Allah saya tahu bahasa Jawa, walaupun my mother's tongue is Sunda ya. Jadi saya tahu bahasa Jawa. Subhanallah. Dia pun seronok. Jumpa dengan Dr. Sahirin, kadang-kadang saya bahasa Sunda, dia pun ya, ada sedikit Sunda. So akhirnya yang lain jauh saya tinggalkan. Jadi sebetulnya bukan hanya orang Kelantan. Saya isukan ini, isunya apa? Betapa pentingnya kita menguasai bahasa. Barangkali salah satu ada barrier. Kenapa kita tidak melakukan dakwah kepada orang yang berbahasa Tamil dan Cina? Mungkin kerana bahasa. Faktor itu. Kerana faktor itu barangkali. Subhanallahil karim. Ini sunnah Nabi. Apa kata Rasulullah?
wa khatibin nasa ala qadri uqulihim. Cakap dengan orang sesuai dengan level of thinking dan menggunakan bilughatihim, bahasa mereka. Subhanallahil karim. Ini sunnah nabawiyah. Kemudian tidak kalah penting seorang dai juga mesti mengetahui thaqafah, kebudayaan tempatan. Okay. Latar belakang ataupun background pendidikan, social life, thaqafah itu maknanya kebudayaan orang-orang tempatan, supaya dikenali lebih dahulu mad'u itu. Dalam ketika Nabi mengutus Mu'adz bin Jabal ke Yaman, kata Rasulullah, "Ya Mu'adz bin Jabal, sesungguhnya kamu akan mendatangi dan berhadapan dengan orang min ahlil kitab." Dari ahlul kitab maksudnya orang Kristen. Di Yaman itu ada orang Kristen. Kenapa Nabi mengatakan begitu? Supaya si da'i mengetahui sasaran atau disebut mad'u, sasaran dakwah. Sedikit sebanyak harus tahu, agar nanti apa yang dia sampaikan itu dapat diterima dan ngam. Allah Maha mengetahui. Sebetulnya Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam sebelum lahir pun sudah ada beritanya dia akan jadi rasul akhir zaman. Tetapi kenapa Allah mengangkatnya di ketika usia 40 tahun? So, antaranya Nabi bergaul 40 tahun bersama masyarakatnya. Hingga apabila masyarakat yang menuduh Nabi seorang gila, seorang pendusta dan lain sebagainya, bukankah aku sudah hidup di tengah-tengah kamu 40 tahun? Dan kamu tahu siapa aku? Bagaimana kamu menuduh aku sebagai pendusta? Bukankah kamu sendiri yang bagi pingat pada aku al-amin? Tengok. Jadi subhanallah, jadi itu Nabi 40 tahun bergaul dengan masyarakatnya, antara lain kalau seorang dokter dia buat apa? Diagnos ke apa? Ya, sebelum dia mengobati kan, dia harus tahu dulu dia punya penyakit apa. Yang dari sekian banyak penyakit itu mana yang kronik. Sekarang umat Islam ni banyak penyakit yang menimpa mereka. Tapi ada orang yang bagi obat hanya sekedar obat sakit kulit. Padahal bukan kulit yang sakitnya. Ada yang mungkin entah apa-apa. Kenapa tidak dicari mana yang kronik? Nabi kita sallallahu alaihi wasallam setelah bergaul 40 tahun dan menemui berbagai penyakit, akhirnya Nabi beruzlah. Okay? Karena jiwanya yang suci tadi ingin overcome semua problem. How to overcome semua problem. Dan akhirnya Allah mengangkatnya jadi Rasul, dan penyakit pertama yang diobati oleh Rasul adalah akidah. Maka itu Al-Quran disebut syifa lima fis sudur. Bukan syifa kulit, tidak. Quran bukan syifa untuk penyakit kulit. Syifaun lima fis sudur. Hati atau jiwa di situ. Nah, inilah sebenarnya yang rosaknya adalah jiwanya. Sekarang kita kan banyak dekadensi atau keruntuhan moral kan. Kayak itu ada orang yang kayak bagaimana kita misalnya apa? Ekonomi dalam persepsi Islam. Hanya bidang itu saja. Sosial dalam persepsi Islam. Macam-macam, semua. Pilihan raya dalam persepsi Islam. Semuanya itu saya. Dan bila ada Islam bagi pun belum tentu diikuti. Sebenarnya ada satu yang sangat kronik, yaitu adamul iman lah, ketiadaan iman yang benar terhadap Allah. Kalau ada iman kepada Allah, everything akan baik. Dan bila hati ini sudah bersih, suci, sudah ditazkiyah, yang lainnya akan bright. Kita tahu hadisnya. Kalau seketul daging ini baik dan bersih, maka yang lain pun akan baik. Ala wahyal qalbu. Kemudian kita dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertafarruq. Tadi disebut dalam surah 3 itu 104 wala tafarraqu. Sorry, ayat 103 wala tafarraqu. At-tafarruq fid din adalah suatu perbuatan yang mungkar dan yang dosa besar. Tidak boleh dilakukan hal itu. Hingga mungkin dia akan membawa kepada kekufuran dan kesyirikan. Di dalam surah Ar-Rum Allah mengingatkan kita, surah 30 ayat 32, 30 ayat 32, qalahu ta'ala wala takunu kalladzina wala takunu minal musyrikin. Ayatnya wala takunu minal musyrikin minal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a
kullu hizbin bima ladaihim farihun. Jumpa ayatnya? Surah 30 ayat 32. Dan janganlah kamu jadi orang-orang golongan orang-orang yang musyrikin dan di antara orang-orang yang memecah belahkan agama. Kemudian masing-masing kalau tiap-tiap kelompok merasa dirinya yang paling bangga, paling baik, paling benar. Tafarruq fid din itu memang mazmum, dicela. Ya. Tengok, anda perhatikan wala takunu minal musyrikin. Jadi berfirqah-firqah dalam urusan yang usul akan membawa kepada syirik. Atau mungkin boleh membawa kepada kekufuran. Tengok di dalam surah Al-An'am, surah yang ke-6 ayat 159. Surah yang ke-6 ayat 159. Qalu ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a lasta minhum fi syai' innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang farraqu dinahum, yang memecah belahkan agama mereka, wa kanu syi'a, akhirnya mereka menjadi bermacam-macam puak-puak. Syi'a itu jamak daripada syi'ah, kelompok-kelompok. Lasta minhum fi syai', kamu apa? Kamu tidak bertanggung jawab, kamu bukan di antara mereka. Innama amruhum ila Allah, terserah urusannya kepada Allah. Kemudian Allah akan memberitahukan kepada mereka apa yang selalu mereka buat. Jadi lasta minhum fi syai' itu maknanya orang yang farraqu dinahum itu menjadi kafir. Jadi boleh membawa kepada kesyirikan dan kekufuran, na'udzubillah min dzalik. Ini kerana perbuatan itu adalah perbuatan zalim, menzalimi agama, menzalimi Allah Subhanahu wa taala, keluar daripada Islam, keluar daripada panduan agama, panduan Quran dan Sunnah, disebut zalim. Dan Allah menyebut wal kafiruna humudz zalimun. Wal kafiruna humudz zalimun. Kita pernah baca itu surah Al-Baqarah 254 itu. Di hujung ayat ya. Al-Baqarah 254, wal kafiruna humudz zalimun. Dan orang-orang kafir itu adalah orang-orang yang zalim. Kata Abdullah bin Abbas, nasib baik Allah tidak menyebut wal zalimuna humul kafirun. Orang-orang zalim itu kafir. Jadi awas, waspada dan hati-hati. Tidak boleh tafarruq fid din. Tidak boleh tafarruq fid din, ya. Oleh itu Allah memerintahkan kita wa'tasimu bihablillahi jami'a. Taib. Kemudian orang yang taat, orang yang maksiat akan berakibat nanti di akhirat. Disebut yauma tabyaddu wujuh itu wa taswaddu wujuh. Ketaatan dan kemaksiatan yang dilakukan oleh seseorang di dunia ini akan ada kesannya nanti di akhirat. Dan yang terakhir, tiap-tiap dan segala sesuatu yang ada di langit dan di atas muka bumi termasuk diri kita adalah milik Allah. Dan yang pasti kita akan kembali kepada Allah. Oleh itu, jangan ada yang disembah melainkan Allah. Jangan ada yang dimintai bantuan dan pertolongannya melainkan Allah saja. Jadi dalam surah Al-Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka litakhsis, untuk mengkhususkan. Karena Allah yang memiliki langit dan bumi dan segala apa jua yang ada pada keduanya. So dialah Tuhan yang berhak kita memohon kepadanya. Allahu al-musta'an, tempat kita meminta. So terima kasih, itu sajalah kesimpulan daripada 104 hinggalah 109 dari surah Ali Imran. Terima kasih. Wallahu a'lam.